Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du. Biduak Japun ka Sungai Pua baranti tantang Indogiri. Bukannyo ambo santiang bapitua, tapi ka untuak pangaja badan diri. Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullaha, innallaha khabirum bima ta'malun. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah, dan hendaklah setiap diri mempersiapkan bekal untuk hari esok, yakni hari akhirat. Dan bertakwalah kepada Allah, sesungguhnya Allah Maha Teliti, Maha Mengetahui, Maha Mengkhabarkan terhadap apa yang kamu amalkan. Hari Minggu 6.30 lah turun urang dari Ripan baranti tantang Balai Lamo. Lah tatagun oto jo bendi, sabab dek jalan larang ampang sadang kureta capek lari, mahadang kampuang Ranti Kalak di baliak nagari kacang. Manampuah Padang si Ombilin, rami balainyo Batu Taba, rami di anak rang Pitalah. Babelok jalan ka Sumpu, jalan luruih ka Malalo. Mahadang Taluak Panyinggahan, tagak di sandiang Muaro Pingai hari nan sadang pukuak ampek, bulek nagari saniang baka batang aia manangah koto. Kok nyampang bapisah nyawa jo tubuah, balipek tangan ka badan, tingga anak, tingga harato, tinggalah sanak jo pamili. Badan baganjua baliak pulang ka tampek asa mulo jadi ka pusaro ka liang lahat. Tanah sabingkah bapakalang, jo dunsanak alam lah balain. Di siko tumbuahlah sasa maso di dunia ko tak baibadah. Gilo mampaturuikkan hawa jo napasu, mabuak mauruih harato bando. Ratok tangih jo panyasalan. Sentiang tak ado ka mambilai, gamang tak ado ka manjawek. Cakak abih silek takana, sasa nan indak ado gunonyo. Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun. Dan alangkah ngerinya jika sekiranya kamu melihat orang-orang yang berdosa itu menundukkan kepalanya di hadapan Tuhannya, sambil mereka berkata, "Ya Tuhan kami, kami telah melihat dan mendengar, maka kembalikanlah kami ke dunia. Niscaya kami akan mengerjakan kebaikan. Sungguh kami adalah orang-orang yang yakin." Tapi apo ka dayo dunsanak, nasi lah manjadi bubua. Pikia dahulu pandapatan, sasa kudian nan indak baguno. Di dalam pasan budi badulang juo disampaikan, wahai sudaro, elok pikiakan, hiduik ka mati dilupokan jangan, karano mati pakaian badan. Elok sadiokan amal jo iman, sadiokan payuang sabalun hujan, Sadiokan suluah sabalun kalam, ulama jo pangulu ka jadi ikutan. Suruah larangnyo ka kito turuikan.